khou ni Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw e. Matthew 28 tuang 19 thu meic guayna rui na thay bam gaymei tuang di the. Karapou pei pang rui sini sa bammei lat di the. Gek kamei han ni, karapou nunc se. Aniu hei nthukna, gek kamei han khou ta tat puni the twmei tuang hei. English lat tei sini arammei lat kumna sinsw bam gay tuang di the. Great Commission twna thayna e tei ni. Heikumna aniu tuang lat hei Bible hei hanmei ganv khou, English tuang lat han patlou reymei khou tu rui na, zuk phut twna han timei thu, English khou rui na hanlouloumei tei heikumna nai the aniu lat ni. Heikumna Greekmei tuang lat khou zauc e the. Tina kabaihmei e twmei thu, The Great Commission tuang latku kalung thu, kabangbi tw ni ni, kuidunmei lat thu khat nai, hei kiu thu, ziap kasiamhmei. Ziap kasiamhmei. Great Commission tuang kuidunmei lat thu ziap kasiamhmei ta the. Verb tw e, English mei lat khou, arammei lat khou twmei khat ni thay mak khe. Leo rui thay mak puni ni, Pastor Leo ta. Ti English khou han pat datmei thu, Greek khou han pat datmei thu verb hei pandai ra nai the. English khou nai timei thu aniu lat khou ni pandai ra verb hei nai de ti se. Hei ti thu tu kum bo, tat pat ro, aziap kasiamh o, kapu kanac Bumaengh Nthanmei zanc khou rui duiluplou o. Verb kanei kathumh pat dat the. Ki Greekmei lat khou tu sa kumna, go, duilupmei ta patmei ta tu, mei. Tiki kuidunmei tuang lat, ziap kasiamh o twmei tuang hei guang tang khang verb extend sw pat datmei tuang lat kaeng bang e. Ta patmei le duilupmei thu kathuk ram ge tw tuang e. Great Commission tuang kathuk, kabangdi, kalung thu thu, ziap kasiamh o tw tuang de. Tiki maansei gaymei tu ro khou ni, aram khou gaymei tu ro khou ni, Great Commission hei tu sa mak tha alau, karau pei pang ni. Ta ni di thei nthukmei e na tu sa bang e ki tu, kuidunmei ta amuhlou, kalung thu, Great Commission tuang lung thu tu amuh suilouna, secondary nthuk ra makmei. Nthuk tu kage tu nai de, ki nthuk ra makmei twmei thu, ta patmei tei kathuk swna laa bam e, duilupmei ta kathuk swna aniu laa tuang, ziap kasiamhmei kalung thu tu amuh sui tiu dam kha. Heikum twna aniu rui na, sa rui na sa, church building kani tabei tabei swna tai kap rui, tiipat rui ni mission and evangelism rui na tiipat ro, ta pat ro, ta pat ro, duilup o. Hei ti se. Maansei ganv khat ta, atuang sound, voice tone hei tan lang e tei, nzianmei nunc guay na control sw la tei, ai thu khou control sw ngam khe. Arana bumaengh rui tu nuh tuang si. Karuhmei tuang bumaengh ni kazauh rou khou tu ai khou khan bam ngam khe, nzianlouna nangniw control swlou. Tau hei, tapatmei khatni duilupmei hei nthukna, nthukna ni sa bam gay the, nthukna ni lana tana ni bam gay the. Mi tuang lam khou ai tha gaymei khang ta, kazanc tu sa lak khe, bam ni sa lak khe ki. Missionary kanei rui na guang a report swmei tuang pary tei tina kha highlight swlou ni. Missionary pu akhat hei, kadai swna aniu tuang ram khou tanamei ti the. Mission and evangelist pu hei nam khat khou ta the. Nam khat khou kati han ndiulou the. Ndiulou mak ganv khou nam khou tei Ravguangc tuang lat hei dinclou the, gaychamv dinclou the. Dincloumei tang ta kumna bam de khwan bam tuang the. Karamhmei rui na lunghlaic patmei kha, lunghlaic pat pu khang, kamei hei bumaengh khwang thena ta ra mak, kanam hei tuang nam nunc, na nunc rui na Lunghlaic lana Christian sw ni the, dui lu lou thau tuang sang. Kai, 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 kai bam tuang khou ta na, ta pa ni, ta pa ta ma. Nkhwan man swan na, kum man sang na, sa dam mui, sa dam mui, pa nu san, dung khwan man dung he. Kalum le ni, kazak na tu khwan dung he. Nang mei na na, ai, hei pu hei ta pap la. He, he, kamei ni mei ta lau te mei te he, aniu hei free sw tuang. Tara mei gay the, ai, Christian ka sw ni the. Dui lu lou thau. Khatni guang, khatni guang, khat ke. Nang mei guay, Christian sw para, dui lu mei member ni piu. Zu, kai guang dara report ti mei zap tak mei Catholic ni kudung. Rai ni tuang pa nai thei, kana tuang sponsor tuang church ta. Zap. Nang guay na Christian gut ban the. Baptist mei tuang member hei tu the. Ban yu. Ravguangc tu thun ku de. Missionary pu akhat tho. Ndiuloumei hei. Nam kang sanei khou Ravguangc tuang gaychamv hei ding the. Khat khou dinclou the, khat khou ta dat the, khat khou ta dat the, nam sanei khou Ravguangc tuang gaychamv ta dinclou the. Ai rui na ta nimei thau tu ta na the. Ravguangc tuang gaychamv dinclou nimei hei thu athau the. Hei tang khou Ravguangc bumaengh khou silou the, ai ta ta thau ram mak khe. Kaniw tuang bumaengh khou nimei, lunghlaic nimei, convert sw pat nimei. Hei kummei ta dui lup nimei chwn, hei kummei ta ta khou, thau ram a tuang power mak khe. Ravguangc rui na kasu kachalouna, nung nungmei tuang thi swlou khwan ti thu, atuang thu gaychamv dinmei ni de na de. Dinc bammei hei. Nam kang kha khou na ram a, sanei ruanglou tang na, guang na the. Nang tuang report ta tu kum thena, maansei azu Christian sw pat tha, zero. Baptize swmei maansei tu zu, zero. Nil, nil. Gaychamv tu ai rui Ravguangc tuang cham tu, dinc nimei khou na ni kan ti pana ai na dinclou kan the. Nam sanei khou dinclou tang kan the. Katuang phwamling guay, ding thauna pat hiu. Nang thau tan sui na talou the. Baihmei tu Ravguangc rui na tan sw la kan di tho. Katuang phwamlingmei nunc rui na pianlou kan di tho. Mi hei America khou gaymei patna bam e. America khou mission ndiuloumei, missionary ndiuloumei hei aniu American Baptist Churches rui ndiu patmei tingkum padeih khang. Tatna bam mak kamei mission field khou bam puni. Tingkum akhat kai han guang ta puni. Han guang lana sponsor churches guayna khou ruan lana kaniw hei. Kaniw tuang report tii puni. Kalum khang, huayney khang, kaniw share sw puni, fundraise sw puni. Mi pu hei kumna tingkum akhat hei, apat ta guna bammei ganv khou. Kakhou ni phone sw guang the, sponsor tuang churches nunc khou ni sw guang e the twmei thu tau nam kang sanei rui. Aniu thu tau thu Ravguangc, na pou Ravguangc ziap sw ni the. Christian sw pakai ni the. Dui luplou khang, aniu tuang missionary pu ta katumei na thau ta thau twmei nam kang khatna ram na sanei. Tau pu se the tu e. Heikum kaganv khou ta sponsor nunc guayna rui na, kasiamh kaduana na. Sei thu, nang kai kakhun, nang now, nang na nunc ta phungc ta da tho. Kamei rui sa tina the, anow ana ta sei nunc ta phungc ta da ni the. Kalam kiu thu dui lupmei, khatni kaniw zanc hei kulou tang kani the. Ravguangc tuang ziap tisw khang. Ai lungc cham lana, dinc lana, athiak ariak khou rui na, latna ram nga thiak kariak, aniu tuang lulung, alulung rui na dincna, ziap kalingmei hei tisw khang, atuang mission next step the, twna. Ta pat kamei tuang pari nai e. Aniu hei, bumaengh khwangna khou, bumaengh khwang khang, bumaengh khwang khang, Christian convert sw khang, Christian convert sw khang, dui lup khang, dui lup khang. Nang kang azu hei Christian sw pangan the. Kan pamei ngai ngai puni the tw bammei rui san, ngai ta san the tw bammei rui san, Christian kailuang sin di the. Ravguangc ziap thu khat sini nai tu. Christian tu sw ngam the. Ziap khat sini. Kalam kiu thu aniu hei ta pana di lungmei khou rana lung ta la. Mi ta rui di the khou taanv ra. Christian akhat sw pana, Ravguangc tuang thiak thay ma, Ravguangc tuang chwn thay ma, takumna aniu lungc ku ni, athiak ariak takum ni thay lung khe. Chamloumei ni mak. Ziap tuang training center ni mak. Dinhpouc dinhpey ni mak. Heikum tina the ziammei guay le. Nang khou latlu azuh nai. Heikum e thei, phuamling khou, kathay, kachit thay ma. Taanv tu tu taanv ran hang bam. Dinmei kani tin chui hang bam. Maram khang sum sum chi sw ran mai na hianna bam de ke kathay kachit thay ma. Zingdun luna bam ngai tuang the. Tamenglong district, Noney district hei Christianmei tuang district ti theina tu sa bam the. Zauc kai ra, salam kum mara kum bam e. Rav ta thay makmei tuang nam khang sum si sina bam the. Tabui sw tina, Christianmei rui padik tina, Ravguangc tuang ziap kalingmei tu khat sina na niw. Heikum tina, corruption rui padik. Tu zaengmei khou, phang pha, tu pang nang sw simei rui, kanganv tang bam. Mi, hei niw na tu sw simei the twmei kang nai khe. Officer nunc kini nuh mak. Sipai nunc kini nuh mak. Dinhpouc dinhpey nunc kini nuh mak. Nuh makmei sin. Christian kandih sw tina. Ziam e, Christian kandih sw ta lou kho. Ravguangc tuang kalingmei tuang ziapmei nunc sw kho. First century khou, Christian sw parap, Christian tuang movement khou rap tu khou tu kum cho. Christian twmei zanc phuak hei, hei zanc hei, Bible khou, luan kathumh ma de hei lou kamei, taanv rui tuang khou, zauc e thei Antioch khou rui na, Christian twmei ta kau parey ka tu e. Kabam kathumh khou de Christian twna, hyloumei. Ravguangc Jisu Khrista ziam nunc, Ravguangc Jisu Khrista theilaymei nunc rui, Christian twmei zanc phuak hei thau mak ge, kalam kiu thu mi hei, loukeina sinuina kaumei zanc tina, hei kiu thu tu kum bo. Khrista lau lau na, tu tuang e, tina kaniw hei, phungc zi tuang e. Tiki thu, ziap, Ravguangc tuang ziap, twmei thu Bible khou, phay naina rik ta chapna khat palou e si. Nang hei Ravguangc tuang ziap sw ni e tei thu. Heikumna Ravguangc Jisu Khrista rui na kapu daeng the, ta ta kanimei hu khou, ngakham liangmei lat sa the, ta pa pa kamei tuang bam tei. Great Commission twna aniu khou tiilou kamei tei. Tabui lat sa la bo. Kaganv, kabam, kathui kandih kapum mak khou ta lan aziap. Kasiap mou tu the. Thuk akmei tuang de na ya. Kaziap kasiap mou tiki. Hei ta tu chu kum chu mak kum khat piu nga. Ta pat nuh khang syan khwam, ta pat nuh khang kalum, ta pat nuh khang, ta pat na duilup khang, duilup khang, membership lay khang, nzianmei nunc guay le. Christianmei the twna ravkai khou aniu guang kuna bam e, guang patek na member hei tu tei, tithe na offering ni charimei tu tei, sei kum tu crore kathumh padeih gu tei, hallelujah ta. Aniu khung hiuna nunc bam e, Ravguangc ta neihla de, no. Tingkauh dang baanchara nunc, alu, alang kachuakna neihla bam de, no. Church building laymei ta la twna neihla de, no. Ravguangc rui na neihlana baanchara nunc le bam hiuna, kaniw rui na ngai bam nimei ki thu. Ziap nunc, gay bammei tei how pu kang khou neihlana, aniu na neihla cham tuang de. Christian twmei hei tiu mak ge, zay khou. Tiki thu kin, kin, kin kung rap tu thu Christianmei hei. Ilayna kha aniu sin, nang thau cho, nang tuang ravchap tu cho, ai Christianmei tei. Bauna maansei guay sa e. Hei tu tu kum bo. Ai Christianmei e twmei ba ti tho. Ai Muslimmei ramh mak ge tw tuang e. Ai Hindumei ni ramh mak ge. Ai Buddhistmei ni ramh mak ge. Ai thing ta ta kalummei pu ramh mak ge, ai Christian de tw tuang de. Ai the nang kiu Christian e tw tu, nang Ravguangc tuang ziap kalingmei dei tu. Ai ta tu, thei ke tang zaeng tu, ai ta tu, ai ni sa thay, sa guang thay ka tu kani de. Ai Christianmei tu sa thuak tu ka tu, nang Ravguangc tuang ziap kalingmei kiu dei ki, kapin ruat, zin ruat, za kha ta ngai ngai na kum ta kan dei dei thay tu. Kalam kiu tu kamei tu ziap kalingmei rap tin na. Christian swmei na rui na pian rui khou ziaklingmei aniu tau ka akala sam kumna, khumling khou, nam khou, district khou, kabam kathuina khou problem, ai tu, ai ta hei ta ni, ai ta complain sin na, sak pam ganv khou. Phwamling, phwamling khou tam ganv khou, uza la aniu tuang phwamling khou ramei hei kummei lam ta tu salou kan ti de. Student nunc tuang organization khou, pari ra khang kai la kai ni khou, kan sw kan tha nunc, kan tha mai nunc, kakun kakun kha kumna the, aniu tu kumna ne, ta complain sin. Hei guayna tuang problem solve sw khou tu de tho. Seminar sw lamna sin, ching ching twna revival crusade sw lamna khou hiu na tu kabung kabang na go alak ma dan sa de tei. Ziap. Kalingmei tuang Ravguangc tuang ziap tei kabang di khou rui kahakna, nang khou rui kahakna, akhou rui kahakna, Ravguangc ta kalingmei tuang ziap tei sw thau rap tw kang khou, ram guayna solve sw kani di the. Aniu hei katuan karuai ni. Ravkai khou, hei kummei zaeng khou rana, ntau hei, aniu, Ravguangc na khat swmei nunc tuang thau, ziap khat swmei tuang thau hei, ziap kasiam kadatmei tuang the. Ntau hei pastor rana dungc padi bam gay the. Aniu tuang thau dai ta tabui cho, ziap kasiammei the. Ziap kasiam patmei ta. Ziap, ziap makuat patmei ta. Aniu tuang phuamling azuh nana bam e. Phuamling tuang kuidunmei tuang taanv thau tabui cho, ziap kasiammei tuang center sw khang. Ntau hei, aniu, mei guayna tinmei tuang phuam, RBCC tuang. Kuidunmei tuang thau ta ni tabui cho, ziap kasiam khang. Ziap di the. Ravguangc tuang ziap kasiam khangloumei. Tinailoumei. Hei kummei tei tu, aniu hei, fail sw bam the. Tu kum twna. Ziap kasiam nimei tuang center hei college, hei kummei tei school, kabam ba ba khou tat twna khat sini. Training phang tuang mak ge. Ravguangc tuang ziap sw nimei tuang center khou, phuamling, phuamling. Church khou the. Tiki sansina, aniu tuang church khou tu kum bam bo the. Ziap kasiammei tuang program khat si how e. Building kalum gay khang, kapu khang, dai pak khang, kathuk khou tu kai mak tuang. Foundation twmei khat aniu khou. Program hei zauc tiki America, UK, Singapore, Korea khou sw bammei guay ta khou rui kabit rui ma how rui ma, kathiat sw rui ma, copy paste rui ma hei. Kai daimei kani sw bam do. Program kani ga gaymei sw do. Tiki hei tu priority sw de pla. Kai, kai, kaimei syan hei tu teng lana kai hei tu swmei tabui khang. Aniu phuamlingmei nunc guang a nungaina dungc na, lungc gut guayna dungc nuh khang. Program tei kum bo. Ai rui kahawmei tuang program guang a nungaina dungc khang. Ai tian khang. Phuamlingmei nunc tian khang. Wan sa tu, hei kummei lu swan o, ai kummei lu tu swan o. King gay mak e, king ni, ai king, ai tian khang, ai king gay gay nimei lu swan o. Ti si. Building ni sw sw ma o, ai guang e, ta kumna zip ni, ta kumna pari, samei ta zip nuh khang ni siamlou. Nangniw khang nungai khang na. Ravkai kumei aniu rana aniu ta tipian khang, aniu rana nungai khang. Ravguangc ta tipian nimei tuang tu kat twmei khe, Ravguangc ta tingai. Tii nungailou nimei tuang chwn twmei khe. Ravguangc hym khang kat si sw e, aniu rana aniu hym khang sw bam gay tuang. Ravguangc ziap rap makmei tuang taanv the. Christianmei nunc rui taanv pat nimei tuang taanv the. Ta taanv mak ding tu kathay thay na mak khe, zinggun. Christian tuang kailuangc khat swna zinggun. Sei hei, aniu, kalai khang kai the. Ai, pastor khat swna, Ravguangc tuang ziap lingmei kiu sw ni. Akhou rui thau ni. Kumna athau hei tabui cho tu ziap kasiamhmei. Atuang phuamling hei, ziap kasiamhmei tuang center sw ni twna. Aniu, lungh guayna sw ni the. Kumna ziap hei, kummei tu tu, tukumhmei, Ravguangc rui na tukumhmei nunc ta ziap khang kapaulou tha. Matthew, kadum padeih tuang, ruhna chat, suina kanei ta palou thei ni thei. Ravguangc rui na kaziap nunc ta thaumei. Twmei tu Peter le kachana Andrew ta kalou bammei. James le, hei John ta kalou kamei, Zebedee nac nei ta. Kum bo. Ravguangc rui na kaziap khang kalou kamei nunc ta zaupui the. Lungc gaymei, kum kan ningting naimei ta kau kan mak ge. Nchuanmei lungcsimei nunc ta ni, kaniw tuang phi bam khou ta kau mak ge. Ravguangc rui na kaziap khang kauloumei twmei hei thu, kaniw tuang chwn khou rui na tarimei le kazauhna, ai Ravguangc thei lay ni the, ai Ravguangc ziapmei sw ni the. Maansei rui na sa pana ai thei ning tuang ram e, arana achwn khou rui phuk pana ai nang thei kan ta nang ziap sw ni tei. Heikumna lungning khou nai bammeipu, nai bammeipu ta kaziap khang kau pana ning ta ni thay e. Kaniw hei Ravguangc rui na aniu lungning, aniu chwn khou zau e. Gaanvsaekc rui na thu ai thu MA, doctorate sw the. Certificate nai ta, apung mapiang ni gay e. Experience nai the. Lungc gay de, ningting de, ram guayna nai the. Suai mak Ravguangc rui ta kapahlou mak de the na. Bammei ta thu, nhamei chwn de ziam guay ta. Kalam ki thu nang tuang pumtan ningting ta ram e Ravguangc zau. Nang lungning, nang chwn, nthan dai. Nang lungning seng khou nang kaziap sw ni na nang ding tha. Hei ta ni zau. Ai ta lungcsi ra ma, swan samei, swan kanei di the. Kum twmei tu Ravguangc rui suai mak ta thu zay thau ra pung di ta. Kakhan bammei tei ni, lakmei chwn mei de. Ravguangc rui zaengmei thu nang lungning khatni nang chwn, ai nang ziap sw ni the. Ning na ready swmei nunc ta na kamei kau tuang de. Kaziap ganv padeih, chana ganv padeih kau pat kani ta hei kau tha. James tuang panty 15, 16 khou tei tilou e. Nangniw ta ai rui kapah tuang de. Nangniw rui ata kapah tuang ra mak ge twna sa e. Poubauhmei Jisu Khrista rui nang, nang, nang ati hei kapah tuang de. Aniu chwn, aniu lungning ta how lana, nthanmei, tarimei, naimei maekmei ta how lana thay lana kau tuang de. Kalam sa pun kumna. Tiki, aniu khou zaucpui the. Hei di tingkum, hei zu Christian the twna ravkai sw lana, hymdaih lu sw lana, choir rui mapung phana chan chan, khim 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 bammei ki, zing zing bam tu aniu tuang society khou zaucpui the. Khat sini ganv pangam mak pat, zai khou zauc bammei, tawei sw ding chau tw the. Aniu tau hei Ravguangc tuang simrui tuang taanv tana bam gay ni tun the twmei kau. Lauziu gaengpouc the, gaengpei the, church leader the twna bam gaymei kau. Ravguangc rui kapahloumei nunc ra mak kara rana ra kata kapahmei reymei tini. Heikum mak ge tei, kamei kamei rui Ravguangc ta kapah tini. Krishna, Muhammad, Buddha, adu ada, Lakshmi, Jisu, hei tang khou kum zau zau rui ta, Jisu tu aningmei, Jisu tu kum ai rui kapah ni. Ravguangc Jisu rui na, aniu ta kapahmei ramh, aniu ra rana kapah tini. Twmei hei ni chak khang kari nai the. Asei hei aniu leaders nunc the, pastor nunc the. Kalingmei ta aniu zauc tei zauc khou reflect sw khou. Kalam ki thu, ai hei pastor sw bam, nang pastor swna Ravguangc rui kau patloumei maansei Ravguangc ta kakhan sw mak ne. Neihlamei zaeng gaymei nang tuang taanv hei di. Kaganv guna taanv ta se kasai thay lak e. Suaihiam ni mak e. Heikummei thu tu, ai rui chwnmei, nang rui chwnmei khou tei, Ravguangc rui chwnmei khou tei na kalai pat ta kamei gay tu. Thow kummei ta asaram khou tu maansei khat si mak twna, phungc ngam nimei mak twna, a kum phungc ngam ni thei tu bammei si nai the. Aram khou tu latrik thaymei ni mak twna, tu dungc maimei tina, ta tu la pana gu dungc bam ni thei tu, alungning a chwn khou tu mak e, ai gay la de, hei hei hei. Pastor sw nimei tuang e, sw nimei maansei nai ra tu, katum kasana, rey ra kani tei twmei ni na ra nai. Khwan ta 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 tu askum de na ka, khwan sw khwan than rui nung mar ma kum tu rui tha. Ki khwan sa tu nai e. Maansei rui chwn ma, maansei rui kum mak sini karana ran gu ra ma, pastor sw ni ta phungc mak gay ni nai ke ta khou ta ni. Ni sw la ra ai ni. Kandih kapou, Khun bu ta apu ning the, thay ning the. Karana mak ta ra, nunc ra, mansei rui thay la mak, kaham mak, mak chwn mak, ran bu ra. Karana ra kata kabamei nunc nai the na chi. Hei kummei tuang phuamling, hei kummei tuang ministry ta tu kum kathay thay na. Nang rui na pastor khat swna Ravguangc rui na kaya bam makmei tuang pastor leader khat swna taanv bammei tuang tho. Nang rana nang tuang chwn, nang rui ningmei kahawmei tei Ravguangc rui chwnmei kata taanv ta lau kan ministry, nang khang neihlam bumei. Kathay tei nang thaymei, suaihiam tei nang thaymei sw puni de. Pastor taanv taanv ta suaihiam phang puni the kum tuang na hei. Hei phaan tei. Zingmei khou zay gulou khang na tei. Hei ma ziap akhat chwn the tu Ravguangc rui na kapah ni de, aniu chwn, aniu lungning ta zauc e. Aniu rui na tari chang, tani chang na taanvmei ta ni rui kamei zauc na, aniu chwn ta zauc na kamei kau re twmei ta thu thay khou. Aniu rana aniu lungning examine sw khou, ai nangniw ta how mak e, thay mak e, kara rana kalam dai. Sei hei. Kara rana kalam ta chak zauc khou tuang e. Hei kumna ziap, ziap, ziap tha ma pastor nang ke ziap, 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 ziap ke tu bui, bui tuang taanv taanv na kaniw thak ta bui tha. Ziap twmei hei Hebrew khou Talmud tu e. Talmud akhat rui ziap khat the. Kamei hei phuamling khat khou, khat rui ravchap khou, leader sw ni e tw de thu. Rabbi, oja khat, dinghpouc khat kamei rui na kahawmei ta phu puni the. Phu tow rap tu khang khou, kamei sa puni, oja le ai nang tuang ziap sw ni the. Nang rui samei la piu ni the, nang thei la ni the tw puni. Nang lat samei kathuic akiu puni the tw puni. E gay the twna, ziap le oja hei kumna bam cham puni the. Ziap akhat rui na, thaymei tu, katuang oja rui na thaylou kamei knowledge kaguay ta laa pat khang na rap mak khe. Kamei rui thaymei guay ta thay khang, khatni kamei rui na taanv ngammei guay ta taanv dat ngam khang karam puni hei ziap tu tu. Hei kummei ta aniu Ravguangc tuang ziap khat swna aniu tuang thau, Ravguangc tuang ziap nunc tuang kheiliak ka tabui, tabui ta Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na thaymei ta aniu ni thay khang karapmei. Mbu layna kamei rui na lungclianna kamei katuang footprint, kamei tuang chaengkang kathuic ta aniu ni lay sui ngammei, lay suimeipui, lay suimeipu ta Ravguangc tuang ziap akhat tuang character kummei the. Hei kummei tu Ravguangc tuang ningting guay aniu thay nimei ta tukum bo. Tukumhmei hang ra la nina, nthanmei tuang Bible, Ravguangc Jisu Khrista rui na thaymei kaguay, aniu khang kage naimei guay ta khou aniu lou tuang the se. Kaipat swna tiilou tuang the. Mi hei aniu rai rap tu bu nga khou, Ravguangc rui thaymei ta aniu thay puni the. Hei kumna Ravguangc Jisu Khrista le baihmei nunc le khenamei twmei tu kamei tu latna kasa mak taanv taanv gutmei, taanv kataanv rui taanv lianlameipu, oja gay lianmei the. Hei kumna katuang ningting guay keu hei pana urai tu ra ni thay ni the. Hei kumna katuang chaengkang kaphey lay sui nimei hei ni ramh guayna kata zauna khou rui na aniu lay sui ni the. Hei tuang training ti nimei bam ki thu phuamling the. Hei tuang phuamling ta zaylou nimei thu pastor nunc the. Tiki kala sa kumna aniu tuang phuamling khou zauc guay hei thu nthuk liangmei ziap tuang taanv, training tuang masaek ti mak khe, kabam mak khe, program ni Ravguangc tuang ziap sw nimei tuang program khat sini mari mak khe. Bible study hei swna khou sw hei pan pung kau mei ke. Ai ni class ha kummei missionary bung kaumei thu ai thau the. Piumei thu Ravguangc bumei rui kachu rau bu di thau tuang ma rey rey bam tuang e. Asei hei kau da bammei hei ne, kum kau da nina bammei hei ne Ravguangc bumei rui kagi nai pi nu khung e ni e. Aniu tuang churches guayna khou 200 churches nai. Bible study tu bam ta kai bam cho. Bam zay thau ta kan sa tu thau, zay thau puni. Hei kiu tingkum khou luan khat zaeng na nai ne thum sa ni Bible study ta kai de tu. Tingkum khou zaeng nei thumh na kha. Bible hei a kathay kha. Bible study. Training center. Ziap kasiamhmei bam. Ravguangc tuang ningting la nimei bam kiu. Bible study mak na zaeng nei thumh. Tingkum khou. Hei kani biu thena kanga lian ta mak na. Zaeng nei thung chak kanu swna pa khou nguay sw kai tuang marammei church la khat, zaeng na khat ti sw bam o. Tuang, o, pai mei. America tuang lam ro tu e, atuang church khou ziap kasiamhmei hei thuk lian sw bam e. Hapta kha atuang church hei Tuesday phung khwang panguh khou rui khwang charuk hei Bible study, serious Bible study ta kai hapta. Sunday hei khwang chakiu khou rui khwang ruh, aniu tuang church service hei khwang ruh khou rui kaw e. Bible study hei khwang chakiu khou rui na khwang ruh hei Sunday school. Tuang tu Bible cham hei Sunday school alau na khang nai, chabun khang nai, ganv sw ganv thak guay hei thu, katuang katuang age group khang nai tamlou the, kathumh pha re. Nchuina panguh rui tamruhna panguh khat, tamruhna panguh rui daina panguh ni ringu khat, ringu khou rui tuang kamei rui na khat twna kum cell group, cell group khou Bible study hei hapta khou luan nai. Suai na mak e, ting kai ni, gut kai ni, neih tan ni, tabui ni, sw kai ni tuang di the ta. Hei ta se ganv sa tu biu mai tu ni e. Ravguangc tuang ziap kasiamh nimei tuang center ta phung leng the. Zaylou nimei nunc ta aniu gaek thau nunc the. Reyliangmei khou gaek thau nunc rui na kalingmei tuang ziap sw ni the. Heikumna Ravguangc tuang ziap tuang thau daic liangmei khat tu ziap kasiamh khat damei ta the. Heikumna ziap kasiamhmei nunc rui na kumna mathangc mathangc ziap kasiamh ta kha. Hei katu tu kumna Ravguangc tuang lat kathay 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 na, Ravguangc rui na Luk 2 khou ta hylou kan e. Ai kai dam o sa nangniw khwan bam o. Nangniw lungning, nangniw chwn taraimei ramh nga, akhan sakmei naina ai kai dammei tei nangniw khwanna bam o, alat kaeng paan khou ra tu e. Through my word. Atuang lat kaeng paan khou rui na nangniw pumtan laa lana, akhan sakmei laa tow lana, ai guang dam o sa khwan bam o tei tw tuang the. Khou ta aniu thu Ravguangc tuang thuk kamei tuang latrik timei kalat kaeng khou aniu tuang nganglou mak nga. Marammei tuang mang khou kum e tei Ravguangc gaymei ma second hand, third hand tuang lat khou ta Ravguangc ngang o ta kan. Ravguangc rui direct kakhou Ravguangc timei tei tu tingkum khou zaeng nei thumh ta zauc khou zauc o. Pastor hei kummei kummei preacher hei ta twmei saloumei ta rui na kumna hei ding tha sei sei khou ta hei diu the twmei. Hei kummei rui tu Ravguangc tuang ziap tu ramh hei Christian di the. Nkham khou ai pari khatna kha raclou ni e. Ravguangc rui na meic ganv khat pu di hei kaziap khang kaulou khatni pastor khat swna kaulou kamei tuang pari khat nai. Mi na hei Christianmei tuang kaikhunc khou lungc bam za the khwan the. Revival ganv khou timei dai. Kapui kapu hei Ravguangc khou kaniw panty tiilouna, Bumaengh rui padikna revival ganv kanei khang hei naw pouh gaymei ti guangloumei za the. Naw pouh puatmei ganv khou nurse tw rui na, hei nang kai hei zaeng na nei nei thuk tang tho suai mak ngana hei phung dan the. Twna saloumei tuang twmei guang mak khou rui mi naw hei puan ray ka dim za. Kumna thu kapu hei meic khat si baram ti mak tu kapu rui na thay thaymei kamei rui kasiap karui na ngana hei puanlou the. Kalou kasuilou the. Hei nuaina kaduanglou the, kapui daeng kaliulou the. Nurse pui hei thu thana puanlou hei ta twmei tu chu ra tu neihlamei le, zaeng gaymei le ngana ti hei katumc mazaeng nina puan nina puan the. Hei na ti hei puan the rap tu kha, zaeng kai rap tu kalou hei kapu rui kata chuilou the ma zei niw sw tau za the. Zei rui suk chwmei za the. Hei nuaina duang bammei tei zei rana di the. Ngana lun hei zauc tiki bang lang lang the. Kamei rap pat dat ngam mak khe. Kabu thu tit Tin khat ta bammei za the. Khou ta nurse pui ta kapu ta kauna, kaikhun ha ta pana kapu lai. Nsa de thei lou tu nuh mak khe. Nang na tei lou tu nuh ta mak khe. Mbai khang, aniu, tharan sw la khou, tu kapu hei. Lwm mak khe, angak the, chak. Ravguangc rui ta, kanac nunc, ati hei, sw sa ngam paloumei ta. Lou tu nuh makmei na e ta kapui bungc lungc khou lou ganv ka mun da. Hei kummei na tei bungc khou lou, sw sa ngam lou, lou ta kan e tu, hei kummei Ravguangc hei. A Ravguangc ta kum e. A Ravguangc ta ngam pri rimei Ravguangc tei. Maansei khang khat ta sw sa ngam ta mak e. Ai! Gay ta masang kalum ni ding, twna kapu hei. Nap ni tu dam khe, dui ni zang dam khe. Kalam, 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 kalam. Zip cham hei Ravguangc rui, kamang khou, kamang mei khou, ti tha. Abang pu le ai nang ta pian hei. Nang tuang lwmmei chaeng, zauc bam tuang e. Nang hak kaleng a aziak sw khang tarina, nang chwn khar pana aziak sw ni the twmei pu the, ai nang ta aziak khang laalou the. Nang tuang lwmmei ha ai pian the. Nang na hei katumc mak gay dana, suaihiam phukmei na sw puni ti de. Nang na pu khatni nang now daeng khang ku da thu, sa la ra tu. Ngana pu hei, pu hei. Sa la tu, ngana pu za tu. Kamachu hei, hang hei, hei pat ta the. Kamei hei ram, dai pat ta the. Kabaanc thiammei ta kalung thau the. Kaphay hei kazak thau the. Kapumtan hei khit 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 na. Kapui now hei ni, now da ngam na. Mei na hei, gay nzutna gay kum kan e tu e. Tingkum pung tang rap tu tu. Kapui la kapu hei, Ravguangc khou kanlou e tu e, mi na ti ha. Ravguangc le, mi na hei dai tha pui tu nang tuang latpuk khou simrui swmei sw kan ni tho. Nang khang tipat ti the. Kachwn khou nang bumaengh rui kasulouna, nang tuang simrui ta nimei, rui nimei tuang chwn hei tipatlou the tu de na. Kanei hei kalum the tu e. Tiki kanei kalummei hang kap kap kha kalum tuang. Kanac khou tu kachik lian mak tu, sa ni sa zat mak tu, anac pu le, nang ti hei Ravguangc kalou di hei dai, twmei tuang ni sa mak e. Nkap kap mak kha kanei hei kalum mak khwan e tu e. Nkap khou tu mi na hei, dai, barap tu de, mei rui rap tu tu, kanac pu rap kapui la kapu ta kap the. Apui le, pu le, ai kandih rap khat sini kahaw mak e. Ravguangc tuang simrui, rap mak nga, baihmei tuang simrui ai sw da ni mak khe. Twna sa rap pu tu, kapui kapu hei neihlamei mikdui kei tei tu e. Neihlamei mikdui kei na ta rav kei kamei guay ta kanac pu khou ravlou tim za the. Ravguangc rui na anei tuang hei san huayney kamei tuang ravsuai ta daulou the, sei abung a. Twna, hei pu ta kanac pu ta salou e tu e. Mi na hei mi baihmei rap hei ding bammei pu the. Nangniw hu khang thak ding a, rav bammei pu pary the. Ai the, mi na tei dai suanglou twna kau bam pu kei the. Mei nung twna na kapouc rui na sa the. Abung e, nang ta ne tu de tu. Aniu Nagamei pang khou gaychamv tii guanglou reymei thu Americamei pu de the. Doctor Clark twmei pu hei Americamei the. ABM, AB Mission twna kau e, ABC kau e hei dau ta. AB Mission khou rui na Doctor Clark kandiulou tuang the. Kamei hei America the. Nang America ta tang a, nang cham tho. Ncham rana Ravguangc rui nang kandiulou loumei tuang latpuk khou nang tat tho. Ndiulou tuang the. Ndiulouna Ravguangc tuang latpuk khou hei, ai simrui sw ni the, tarina gut tuang de, achwn khou rui pat tuang de. Kapui, apui rui, apu rui nang ndiulou puna, maansei khat rui nang phu khou rui sw puna ram e, arana chwn khou rui na, hei ka tu Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou ai ta ni the, tw the. Ki Ravguangc tuang simrui ta nimei tabui tuang latpuk khou si ta ni tha twmei hei zauc kai tu tu, ai hei counsellor. Kadai swna marriage and family counselling khou ai doctorate lou lana, counselling centre aram khou pat ling dak khang, khatni college, seminary laymei khat ling dak khang, kapui rui na tap nai bammei Trinity Public School tei zauc khang, gay hakmei tuang plan de he. Ravguangc rui ni kun ri the, Ravguangc ni chwnmei di the twna ma nai he. Karam, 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 kham khou. Kai pat chang ta dat ni khou. Ai kapui ta katuang education luaimei tuang khwan bang khou. Ravguangc rui sw kadat tek pulou ra tuang chi. Hei katu ai hei sa kumna tuang list khou tho. Ai hei musician sw kani twlou de hei mei nui nimei nung. Hei kumna tau hei, ozo sw ta khou ni kum ui ta tumei, gani cha ni Christian tuang lau puk kani kaza kaza nai na. Hei kumna hei sw khou ni, hei sw khou ni ta e. Hei, counselor, kani college khou, dai yang hei kum ta sw chai ba le the. Pastor swmei tho. Alungning khatni mak e, atuang list khou si mak e. Mak e de. Hi ni hilou mak, kakhat ni khat pa mak, achun ni ra mak, mak e, nil. Kiu tabui sw tana, ai rui na, alau ni swna, ma sw ta, youth swna kumna dai tham gang khou. Pastor akhat ta how gang khou. Ariumei gang khou. Pastor sw nimei swna kha, si mak tuang ni. Ai hei pastor, asepu tu kumna apou kumna ni pastor sw ni nai tum tum. Mak kena. Hei phaan ta kaniw tuang lulung, kaniw the rei za ra khou ta. Meic zaeng khou e. Ryanra khou e. Kaniw tuang purit, kaniw rui na karam bammei tuang lulung ta zauc pa khou, nzianna rui pat de. Ravguangc tuang simrui taanv e, thei twna chang thu kummei ram si e kummei tuang swna. Twna kakhan tang kailou e. Pastor khat lulung kaikhunc ta zauc pa khou. Tu thui zam thui nung. Kanac nunc ta school gay ringmei khou patlou ngam mak. Gari kiu ni phiang si piu ngam mak. Maansei rui tu baanc tat phak ra mak pang piu piu gay ra tuang. Kaniw ti chakhwang swloumei phaan ta phut lulou. Heikum rui na, heikum a piu nai tu tiiloumei tu khat si mak. Ryanrana miktui kaina talan rui talan phumling ta hei ti taanv makmei ta howlou dat mak, thun kummei la sa sa mak. Nzianmei tuang taanv talou mak. Nzianmei la sa ni salou dat mak. Hei ru, hei phaan tei. Si thini, si thini nimei la rana phung kailou. Gaengpouc rui na, lauziu ta gaeng mak nga, lauziu nunc rui na, gaengpouc ta gaeng kadai ta rau si ani. Kadak tei te the. Nchumh the na ni tu Ravguangc mei tei na nchumhmei la sa, heikummei la sa ran king ni mak de ne. Maansei thumling khou tinei la nimei tuang king ga ga nimei la ta sa ta ra ta, aniu pastor adut ni do. Maansei rui king nimei la ta ra nan rau pat. Kaniw rui na nuh gay nimei lu ta ni swan, swan ni sa. Heikum makmei lulung tei, how ra ka ka ai tu ka pastor sw nimei swan pa ni na. Alau khat rui na ai dai dai tu tu, IPS sini, doctor sini tu the. IAS sini the. Pastor sini e twmei thu. Mak khe. Aluai mak khe. Tiki ai America hu ra tu khou, kadak de cha. Ai rui nimei tu pastor tu gaeng ta ni kum bam ni tiki hei. Katha khat ta kum da. Officer, tabui officer, mei sanmei tanmei guay rui pastor guay tu ta, hei di ki. Chakhwang, chakhwang. Ai rui tungmei swrok tu atuang pastor tu kan diu. Ai rui gari gaymei tungmei sw kamei rui tung kan diu twmei tuang ram di thulu. Ravguangc bang khou thu kamei di the twmei tuang khou ta rui. Nzianmei tuang la sa, phungckummei tuang la sa, aniu khang kau bammei guay ta hei ta ta ai, mapung phana nai bam tuang. Hei bam ra khou ta, pastor kum kum bo di ni. Sw sw ning doi. Tha ta di ti. Tiki cha ta mei ram khou ma ta pastor sw bam tau ni sina. Hin ram mei pastor sw bam tia. Ya ni ra na sini. Hei kumna. Atu America khou sini wa ni phone na dai tha ta kala khat ta mi za chipri ri bam sa. Phum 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 ram ki sang sang dai dai mi ding khou tei chipri ri bam sini. Ai khou phone lam mi tuang tei dai tha bam tei la kha. Dai thaumei MA du ada khou, Tamenglong Higher University khou rui pass si bam ni. Thaumei gin ni. Mang si mang tuang rei na khat mak khou ne, tiki thu, kai pa khang thau rang sw bam khou. Ngam pari ringpu Ravguangc rui na sw ta ta ka tan lou tuang the, achun ti kalailou e. Atuang career kalalou e, atuang direction kalalou e, amang rap guay, rap guay sw kadan tuang the. Pastor Athuang ki ta tho. Phang balak e, nangniw chu guang the atuang sakhi ta. Rohan da riu the. Chu guang kan the ta thay de. Samrap ma sa ni de. Ai hei, ui balak e na tu ning the ki kazauh the. Kazauh, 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 ka, kathuang, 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 ai tau rap the. Hei, tu guang na na ta ra rau, ai thei na, ai na tau. Tiilou bam de lat ni tu bi ni na sa de. Angak si e. Hei nunc rui na pastor kadauhmei hei. Bu charuk gu re ati hei. Bu charuk hei sai ta chulou tang na bu charuk tang masang kaman, runzin runzan na, bu charuk tang ra helou tu lam mak ge. Hei ta kung, pari rau bam tuang de. Alam hei zauc tei, apui apu, tabui khou rui dai tha tu, tabui school ta tu, atuang legal case na bani. Maram rui case lou tu ni, kamei rui swlou tu ta bai chang that thik profile. Hei atuang lui the ni tu de, pari ramei hei, ke, CD kiu ti tiilou the, king the, pian bai ti da rou tu e. Kabang bak la khou ramei tuang kou e kiu tu. Hei si tu pa. Tiu bu du tiilou the, tiilou lou ra tu. Anau tuang, ma, leng ta da the. Anau ta ni study sw the, nang tabui kummei ta, anau ta lui na, anau ta ni kau ta di ni. Ka khun mui koi, nang tarbi rui tarbi sw. Bu charuk ra bu rui na. Hei tu kaniw rui na kui dun na zauc e tu kamei nang hei. Tabui tu kandih bai thangc rui na gummei guay hei America khou lungni lana. Kummei tu pastor, kummei tu Ravguangc tuang taanv ta ni tu, visa kummei tei, bam nuhmei tuang machaek, gaymei the twna, pastor swzi si. Hei tuang facility khang tana rui kazauh bam gaymei ni nai tim zay na. Hei kummei maansei lan sini na, tei hei. Kadak bam tuang hei na. Nang lungning sing arui nang Ravguangc tanzianna. Nang ta ni the chau twmei ta phu bam tuang hei na si. Bu charuk tang ra nuh the. Twmei kiu kaniw boat phay di tu. Phungning mei pui rui ni tiat, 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 kha bu tu. Mei guayna rui na nuh the tu e, kara khou tu. Lwmmei ram lwm ni. Kaniw rui ranvna kadakloumei tuang tei. Ram guay nselou da ram tini, ei. Chakhun ra chakhun. Ravguangc bang khou ta hei di the. Sw bammei tuang kandih e, tw la re. Atuang sakhi swna kum salou ni. July kun kapai ta ai tingkum rui na kathumh ma themei tuang church, Miami Baptist Church khou. Victory mei na. Hei, ron dui ma na ron ni the. Tw tiki, ta chung khou dungc mak ge ni ta, sw kai ra dou, sw kai ra dou ma. Sakhi twmei tu July kun kapai rui the, ruhna kathumh tam kan the. Aniu tuang ravkai khou na ram mak khe, tuang ravkai khou example swna sa gay ma ni the. Ni evidence ta. Hang tei kaniw tuang pastor nunc rui na pary rui. Kadak ni sang kadaklouna nuhloumei nunc khou ta thu. Kaniw rui na hak tau pung pary rui ni de. Atuang associate pastor khanai, tina meipui the. Ti thu, hei, aram khou ni palou e. Ti pulpit khou ti mai. Ordination, ordain sw ti ma. Hei kumna ai bam mak khe, tw tei thu, meic baihmei ta chian dat the, Reverend tuang ta. Hei la Reverend ganvmei kan dian twmei kan diu de, Reverend ni the. Hei kumna, bammei lung khou ting, i Ravguangc zanc khou rui na sa tuang the, hei tok khatna sini, aping bana. Tingdungmei naina ai, ding ngam mak khe twmei tuang. Hei tu khat sini de. Every Sunday ai miss sw mak nga tingkum ruhna kanei mak khe ding suk dik. Tau nganvna ding tuang de. Ryanramei tuang ni mak e. Raloumei hei, taloumei hei, tani hei hei. Mei khang pianloumei tuang, neihloumei tuang. Padik, suti hei akhang hei tu padeih tiilou tei tu hei tu pung ta the. Karana ta, suti silou makmei ganv kum nai de. Suti tiilou se lou lak e na, arana ma ding dan tiam, ding dan tiam, ding, ding, ding bam de. Hei kani ryanramei tuang khat sini de. Sisukmei bam tuang ni mak. Miss sw mak ge. Ravguangc zauzian paan e. Ravguangc Jisu Khrista kha aniu lungning sing anu na, aniu chwn kapum ru na, nang thei lai ni the, nang zian sw ni the twna kamei rui kapou kala rap tu katha kamei rui na gaklou pun de, duanglou pun de, dailou pun de. Nang rui na taanv bammei taanv hei lak ni tuang e, zak ni tuang e, pianmei rui padik puni. Neihlau zaeng gaymei rui padik puni. Akhou lungctau tuang hei zian na e. Heikumna rey khou ai rui na pastor ti hei di malouna tu khou ni, ningkaina atuang list khou silou makmei tei alungniw e. Alungniw na Ravguangc khou ni maek nai ta di e. Ai pastor sw taw mak khou ni tu heikummei tuang ram neilou, heikummei tuang panty lungctau la ni tuang khou ni ni. Ai hei IAS kummei politics khou guna, heikummei ta baihmei Christian tuang bam khou ni atun khou na kha, ai rui ningmei khou na kha ta bam khou tei heikummei ram nungai hei na bam pala ni ni, lungctau bam pala ni ni twna ning e. Ntau hei marammei tuang, meic phunmei tuang khou akaina di the, lwn baihmei hei. American meeting khou ginpu rui na pastor swmei hei, ryanramei tuang, heikummei ta khou nervous swmei tuang, tingguangmei tuang de khat swmei hei. Ravguangc rui na ta kadui kana na khou na kasimmei tuang mi kanuk kanuk hei ta zat pat zat pat. RSS tuang school khou na tu thaymei na de. Shillong khou tei kabam ni han ta ta tei. Chabuan nga khou susimei nu ni susi ta ta de. Nkhumei ntaimei bap kai kai ku ku kanuk pat kanuk pat kamei ra ti hei. Hei tuang bam khang kasiamloumei ta. Nu thini twna dungc duk ra khou tu. Hei ta ni karam da khang ni mei kan zut phut. Os, a ti hei. Pastor sw khang tam na ram zau tang ni. Zaeng tika rana zaeng tika pastor how pat, how pat ni. Pastor tu ta ma khang kin nungai ta rai khou tu. Kapui ro kan ano no no pastor mi tan rau tu ko no mi lung phung ko ra mi tan ta tu alai ni ti. Apamei nunc ta kaniw tuang official zanc ta the Reverend so and so, Doctor so and so tu e. Ai thu literally hei kamei zanc ta sini mak ge, Pastor Daisok. Rey khou ai hei ti zauc kailou kamei zanc ta bung tu ding the twna ai Pastor Daisok zanc tu official ta hei nangniw sei Reverend Doctor hei la akhou than di mak nang ning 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 tuang de. Akhou than ni tu Pastor Daisok hei o tu ni tuang e. Nzianmei nunc guay le, aniu hei kalingmei ziat sw khang kadi nai. Kalingmei ziat sw nimei hei lungning sing khou rui na aniu chwn khou patna ta ni de. Maansei guang khat tuang pressure khou sw nuh mak ge. Meic maek khe ki twna sw nuh mak ge. Ravguangc rui ti kapouloumei tuang leader khat sw ni de. Aniu rana kapoumei tuang leader sw nuh mak ge. Heikumna aniu tuang thau dai liangmei thu ziap khat swna ziap kasiamh datmei ta re. Phuamling tuang thau dai liangmei ni ziap kasiamhmei ta the. Ta kariumei tuang phuam hei ne ziap kasiamhmei tuang thuk liangmei thau the. Thingbang hei kathay khou rui thay tu kumna, aniu hei ziap akhat sw the twna bam gay rui na aniu tuang thay khou rui na thay puni. Nang ziap akhat sw twna kathay thay bammei ziap dai. Twmei thu ziap kasiamh patlou gay twna bam dai. Ziap tuang nang tuang phuamling hei ziap swmei tuang training centre hei tingguatlou bam dai. Nang tuang program guay hei ziap kasiamhmei tuang priority khou ruina program hei sw bam de. Ram guayna hei priority number one hei ziap, Ravguangc tuang ziap swloumei. Kalam katu Ravguangc tuang khamliangmei tuang lat sa, commission nang khou akhou tiiloumei na ziap kasiamh mak tw tuang de. Ziap kasiamhmei hei tat pat makna aniu tuang phuamling khou dungcna training centre sw de. Nangniw tu ziap kasiamhmei bumaengh nimei bumaengh, kha, mei twmei guay tat pat ni dei dui lukmei khou rana aniu hei lungning gut the. Kum riu tw mak ge, Ravguangc rui taanv nu tw de, taanv ni the. Tiki tu pui dunmei thu ziap kasiamhmei ta de pla de. Tat patna ziap kasiamh tui lou la diu. Ziap kasiamhmei pui dunmei e twmei ta kaluai kaluaina ai kumna salou ni the. Khamhmei kha, nangniw ryanra bammei ta how the. America khou pastor sw bammei nunc le aniu hei neih pat neih hei the. Aniu rui taanv bammei hei maansei rui howlou mak khe. Thuanloumei, nzianloumei tuang taanv lat sa ni aniu mei khe. Hei phaan ta phutluhmei tuang bou hei rana sa the. Pi thu nzian nunc guay le khan saeng khou, khan saeng khou Ravguangc tuang ziap kalingmei ki aniu sw khou, maansei rui thaylou puni, thaylou mak puni, Ravguangc rui thaylouna swan ta aniu khou nai pun de twmei tei rui aniu pumtan swna aniu tuang thau twmei thu ai gaenghpouc khat swna atuang lauziu nac nunc hei ziap gaymei sw puni ni athau de twmei hei chu ta tho. Neih khat rap na neih khat aniu kin khou marammei kumna amanna lungctow mak sini guang nimei kin nunc nei thu lungctow puni di de, suan nga twmei salou ni e. America khou 200, 300 years ago nang ai rui nang tau hei zak nga ryanrana aniu hei taanv bam kumna kaniw taanv tuang the. Tiki thu kaniw rui na ziap kasiamhmei khou aniu tabui bui sini taanv lak e twna kasiamh khou tu ziap hei kasiamh pat gayna ta America khou Christianmei rana ziap rui na gay kena amanna maansei nunc baihmei nunc chwn se gaenghpouc nunc, pastor nunc ta sakhwang sw diang, kaniw ta thuanc kulou diang, lwm diang twna bam bam tuang e. Mi tuang zuk ta ni guang khou tu tha nang khou akhou rui nai tuang the. Ziap kasiamhloumei hei thailanmei thau the, salou ni e. Aniu hei role models na alau nunc chabuan nunc duk thau khou ai IAS thau ni e, ai IPS sw ni, doctor, engineer sw ni e twmei kumna, ai ni apu kumna, ai ni asai kumna pastor sw ni e twmei tuang stun ta pat diu khang aniu hei lat sa khou na ramh aniu tuang thek rui lungnian tu nai the, ziap nunc guay le. Role model sw khang kage nai the. Bunai bu thumh luai kan the. Bunai bu thumh hu han tei akaipui rui anac Khaengngamliu ganv thak liangmei suti guang kalum chapmei ganv nai e. Mi khou tei kamei sa kan the, nang sailu ganv thak liangmei thu Ravguangc le kanei alam lana kamei hei doctor sw ni hei twna medical tuang chaeng khou ta bam the, luai ni luai za bam the, hei ta thu luai the. Nang thu dichu le kachungmei pui tei thanmei na, kani sini kani ta thay mak e tw kan the. Anac pu tingkum ruhmei nganv tu kathan the. Gaylianguang, Dylan nang ho, a ho papa kumna preacher sw ni e, a pastor sw kani de. Sa mei nung tei akhang mpeyna kha challenge swmei tuang, encourage swmei tuang, motivate swloumei tuang, mei nung tingkum ruhna na rui na katiuloumei tuang la sa sa la, Bumaengh rui sa tuang the twna ai Ravguangc ta ni phungc ku bam tuang e. Mei nung twna na ai taanv bammei hei hei khang sung si saruk ruh tuang gu ta khang kage nai ning e ni, ai hei role model swna alau nunc chapin ku nimei nunc khang role model sw ni hei sw hian gu ni ning e ni twmei hei akhang parou mpeyna kha lou tawmei tuang nai e. Kamei dai thena pastor kummei tu preacher ki swmei sw makmei tu tu Ravguangc kanei kap khou tei se sw mak bam puni, sw bam puni, kai mak khe ki mei nung ta kapui khou ai apu kumna pastor sw ni e, preacher kha sw ni e twna sa bammei hei akhang khou dimei na khou pat ta lana Monday nung ta khwang the. Dylan nang tabui sw bam the na, mami le, ta achalu ta school hanglou ta khang ta bam the, gari thauna ta the. O, hei tu, Dylan nung aniu tuang, Miss Ro, Children Church khou, kalummei tuang lam ta rana makumna ta bam tuang e. Heikum kalummei tuang lam khou ai pary hy bam tuang e. Hy luai za pan the, hy luai thei, mami ta photo nam rui nang khang tiilou o na salou pan the. Nang kage nai ta ai nang ta thipiulou pan de. I will allow you to use it. Heimei lam na rui ni. Ai pary hy bam e. Luai puni the. Luai thei, pu puni. Piu ni ta piu do, ai nang khang permission pi puni. Hei ta the ting nimei. Hei ta the zauc nimei. Sa kamei ma katuan karuan khou kamei tabui sw puni cho, tabui nguat pat puni cho, tabui than the kin tau khang swna ta peyna kha pian e. Mi ta tiliu gaylou, challenge lou e, motivate lou e ni. Aniu tuang thau, rampou, pastor khat swna, ziak kasiamhmei dai liangmei thau the. Role model swmei aniu thau the twmei salou ni e. Ziap kasiamh nimei hei Ravguangc tuang ziap sw rey ni the. Ziap khat rui na ziap khat kasiamh. Ravguangc Jisu Khrista kai ta maksan hei tuang ziap hei mathangc mathangc kasiamh kasiamh the. Ravguangc tuang guangcdic kasiamh nimei hei ramh khat kachaek kaphut, ramh chingbut kum dan tau dum ta kapou mak e, maansei ta kapou de, nang ta ata kapou tuang de. Kaziapmei nunc ta kapou tuang de. Khan ziap rui na ziap kasiamh na ziap khat kumna siam siam kamei kai maksan hei tuang Ravguangc tuang guangcdic hei ziap rui na lou padik kahym ningdauhna lungmei the. Kamei pian liangmei the, kahaw liangmei the. Baanchara le twna tingkauh than neihlouna ngai cham bammei ziap rey bammei ta re. Church member reymei ta ram mak ge. Phan tingkum tingkum kambu ta neihlou mak ge. Ziap reymei ta ram ni de. Nzianmei nunc guay le, sa kei sa ku, salou kamei ru ta Ravguangc rui suaihiammei na tiilou sw diu. Bumaengh gaymei rui na lat tei sa haplou ta pu diu, bin haplou ta pu diu. Mi tuang Christmas tuang ngai khou nang khatni nang tuang kaikhunc hei kalingna Ravguangc ta thuanc ku chakna, tarimei rui kazauhna, neihloumei rui padikmei tuang kum Christmas hei ni sw kan ni tho. Aniu rui ariu ta masan Ravguangc rui lam rui loumei sw ni tho. Jisu Khrista zanc rui. Amen.